Amen. Okay, so anyway, we have been studying the book on deep conviction. คือช่วงนี้เราได้ศึกษาหนังสือเกี่ยวกับความเชื่อที่ลึกซึ้ง And about this book here. เกี่ยวกับหนังสือเล่ม And นี้ this is actually a book for young Christian who just be baptized and really help the young Christian to know the basic principle of what Christian life should จริง be. หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือสำหรับคริสเตียนใหม่สำหรับคนที่เพิ่งมาเป็นคริสเตียนที่จะได้รู้ว่าพื้นฐานในการเป็นคริสเตียนนั้นเป็นยังไง But actually it applies to old Christian too. แต่จริงๆแล้วสามารถประยุกต์ใช้ได้กับคริสเตียน Every เก่า Christian, ๆ we always need to remind it of what it means to follow Jesus. พอเราเป็นคริสเตียนเราก็ต้องย้ำเตือนอยู่เสมอในการที่จะติดตามพระเย And ซู we've been studying this quite a lot. ก็ได้ศึกษาเรื่องนี้มากมาย Yeah, we have studied about authority, that the Bible is the authority, the Word of God. เราได้ศึกษาเกี่ยวกับสิทธิอำนาจของพระเยซูกับเกี่ยวกับพระวจนะของพระเจ้า We studied about the grace, that we're saved by grace, not by our deeds. เกี่ยวกับพระคุณที่เราได้รอดเพราะว่าพระคุณไม่ใช่การกระทำ And the dying to self. แล้วก็การตายกับตัวเอง So with some preaching that we die to ourselves to be a disciple, because that's what it means เหมือน to ที่ be พี่ a ประสงค์ disciple. ในเทศไปนะครับการที่ตายกับตัวเอง Family, that was Prasad teaching us about what it means that we are the family of God here. ที่ประสานในเทศไปเกี่ยวกับการที่เป็นครอบครัวของพระเจ้า And we need one another. และเราต้องการซึ่งกันและกัน And then about hearts to teach. แล้วก็เกี่ยวกับจิตใจที่จะ That God really wants our heart, not just our deeds, but our hearts. พระเจ้าต้องการจิตใจเราไม่ใช่การกระทำ And I would like to welcome Philip Lam from Hong ต้อน Kong. รับฟิลิปแลนด์นะครับ And the mission. That's one of the things that we learned. แล้วก็เกี่ยวกับพันธกิจนะครับสิ่งที่เราได้เรียนรู้ And submission. และการยอมจำนน And then we have to fight. We're in the fight anywhere, spiritual battle. But we have to fight the right fight. เราต้องต่อสู้ที่ถูกต้อง And of course, we also talk about praying. We need to pray to God. และที่แล้วที่ประสงค์ได้พูดถึงการอธิษฐาน And last week we talked about discipline. แล้วก็อาที่แล้วได้พูดถึงการมีวินัย Yeah, I mean discipline is actually, if you really study the quiet time, it's actually talk about obeying God. การมีวินัยนี้ความจริงแล้วหลักๆก็พูดถึงการที่เราเชื่อฟัง I hope you have been doing the quiet time, right? ผมเชื่อมั่นว่าทุกคนได้มีการ You guys are doing your quiet time on a weekly quiet time. And I'd like to say thank you for aid of translating to English to เดี๋ยวจะ Thai ให้เป็น every เว week. ในการ Thank you. แปลนะครับยอดเยี่ยมมาก When you take the quiet time on discipline, it's actually not being we're not trying to be like a monk or something that we have to do certain things and discipline like that. No, that's not Christian life. การที่มีวินัยนั้นไม่ใช่ว่าการปฏิบัติเหมือนกับเป็นพระหรืออะไรแต่ว่าเป็นการจริงๆในชีวิตของเรา It's about obedience to God. เกี่ยวกับการยอมเชื่อฟังพระเจ้า Just having the second nature to obey God. เหมือนกับเป็นธรรมชาติที่สองใน Like การที่เราจะเชื่อฟัง Abraham, พระเจ้า when God told him to do something, เมื่อพระเจ้าบอกให้เขาทำบางอย่าง he just go obey. เขาก็ไปเล He ย doesn't have to think. เขาไม่ต้องคิด Because he has that discipline in his Christian life or following God to obey God. เพราะเขามีวินัยแล้วก็มีการเชื่อฟังพระ And เจ้า that's what makes us faithful to God if we have the discipline to obey God. และสิ่งนั้นทำให้เราเชื่อฟังพระเจ้าในการที่มี And today the most interesting topic และวันนี้นะครับ All the เป็นที่น่าทึ่งมาก of all the topics มากกว่าทั้งหมดเลย is the most challenging และอาจจะท้าทายที่สุด but ด้วย interesting แต่น่าสนใจ is about money คือเรื่องเกี่ยวกับการ and marriage. และการแต่งงาน Let's look in Hebrews chapter 13. ให้เราดูในหนังสือฮีบรูบทที่ 13 ครับ And you singles say, why do you talk about marriage? We're single. คนโสดบอกว่าทำไมพูดถึงบทเทศบนแต่งงาน You're right. I'm not going to talk about marriage. I'm going to talk about money. ถูกแล้วเราจะพูดถึงการเงินเป็นแค่การแต่งงาน You can learn that in your quiet time. แต่เราสามารถเรียนรู้ได้ในการเฝ้าเดี่ยว Okay, let's look in Hebrews chapter 13, ฮีบรู13 verse 4 to 5. ข้อ4ถึงข้อ5 That came too early. ฮีบรู13ครับข้อ4ถึงข้อ Hebrews 13, verse 4 to 5. 5ฮีบรู13ข้อ4ข้อ The Bible says marriage should be honored by all, and the marriage bed kept pure. But God will judge the adulterer and all the sexually immoral. Keep your lives free from the love of money, and be content with what you have. Because God has said, never will I leave you
never will I forsake you. จงให้การสมรสเป็นที่นับถือแก่คนทั้งปวงและให้เตียงสมรสปราศจากความชั่วช้าเพราะคนมีชู้และคนที่ร่วมประเวณีนั้นพระเจ้าจะทรงพิพากษาเขาท่านจงอย่าเป็นคนเห็นแก่เงินจงพอใจในสิ่งที่ท่านมีอยู่เพราะว่าพระองค์ได้ตรัสว่าเราจะไม่รักท่านหรือทอดทิ้งท่านเลย You know, the Bible here pair marriage and money one verse after the other. ในพระคัมภีร์ข้อนี้ได้เปรียบเทียบเกี่ยวกับการแต่งงานแล้วก็การเงินเป็นข้อต่อข้อ Yeah, just the previous verse talked about marriage and then money. คือพูดถึงการแต่งงานแล้วก็พูดถึงการเงิน A lot of times money intertwined with our marriage, intertwined, overlap with our life. มันคือเป็นการเหลื่อมกันอยู่ในระหว่างในชีวิตของเรา But I believe that in a quiet time you can learn from that about marriage, okay? แต่ในการเข้าเดี๋ยวนี้เราสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับการแต่งงานด้วย But today we're going to talk about money. แต่เราจะพูดถึงการเงินในวันนี้ Marriage can talk forever. การแต่งงานก็พูดได้ตลอดช่วงกาลประวัติศาสตร์ We hardly talk about money, but today we'll talk about money. แต่วันนี้เราจะพูดถึงการเงินก่อน What is the issue here? อะไรคือประเด็นในข้อนี้ครับ Is it money so bad? มันนี่นั้นเงินนั้นชั่วร้ายหรือเปล่า Then give it to me. เอามาให้ผม Money is not good for you. Give it to me. เงินไม่ดีสำหรับคุณเอามาให้ผมเถอะ What's the issue here? อะไรคือประเด็นที่ตรงนี้ครับ Is it the money is the evil? ความชั่วร้ายเงินเป็นความชั่วร้ายหรือเปล่า No, it didn't say that. ไม่ใช่ครับพระบิดาไม่ได้พูดอย่าง The นั้น Bible said that the love of the money. แต่พระบิดาพูดว่าการที่เรารัก Let เงิ us น live free from the love of money. หรือว่าที่เรารักเงิน Let us live free from the love of money. So do not love money. หรือให้เราดำรงชีวิตที่ห่างออกไปจากการที่รักเงิน You know, when I read this scripture when I was a young Christian, ตอนที่ผมอ่านพระคัมภีร์ข้อนี้ตอนที่เป็นคริสเตียนใหม่ especially in verse 5, ๆโดยเฉพาะในข้อที่5ครับ it said, keep your lives from the love of money and be content with what you have. It's because God has said, never will I leave you, never will I forsake you. ท่านจงอย่าเป็นคนเห็นแก่เงินจงพอใจในสิ่งที่ท่านมีอยู่เพราะว่าพระองค์ได้ตรัสว่าเราจะไม่ละท่านหรือทอดทิ้งท่านเลย But when I first became Christian, I did not focus the first part. I only focused the second part of แต่ the ตอนที่ผมเป็น sentence. คริสเตียนใหม่ผมไม่ได้จดจ้องที่ช่วงแรกแต่ผมจดจ้องในช่วงท้าย I focused on God said, never will I leave you, never will I forsake you. Wow. ๆผมจดจ้องว่าพระองค์ได้ตรัสว่าเราจะไม่ละทิ้งท่านหรือทอดทิ้งท่านเลย So when I became Christian, because my nature I grew up in a very Chinese business family. เพราะว่าแบ็คกราวด์ผมนั้นโตขึ้นมาจากคริสเตียน No, business family. เป็นครอบครัวของนักธุรกิจ And you know Chinese people, right? We always talk about money. รู้ว่าอยู่คนจีนพูดถึงการเงินตลอด Hong Kong the same, right? ฮ่องกงก็เหมือนกัน My value is how much money I make. คุณค่าผมก็คือการที่ผมทำเงินได้มากแค่ไหน When my grandmother was alive, ตอนที่อาม่าผมยังอยู่ when she's 90 years old, 90 something, ตอนที่อายุประมาณ 90 ก when ว่า I go home, ตอนที่ผมกลับบ้าน the first thing my grandmother asks, สิ่งแรกที่อาม่าถาม how much money you make? วันนี้ทำเงินได้เท่าไหร่ What do you do? How much money you make? ได้ทำเงินเท่าไหร่วันนี้ Same with my dad. เหมือนกับพ่อผมเลย We value so much in our lives about money. เราให้คุณค่าอย่างมากเกี่ยวกับการเงินในชีวิตของเรา And that's how I value my life too. และนั่นคือสิ่งที่บางทีผมก็ให้คุณค่ากับชี That วิต is my, even before I become Christian. แม้กระทั่งก่อนที่ผมเป็นคริสเตียน But when I become Christian, แต่เมื่อผมเป็นคริส and เตี I ยน look แล้ว at the scripture, ผมได้อ่านข้อ I นี้ say, wow, ว้าว now I know God. ตอนนี้ผมรู้จักพระเจ้าแล้ว I have a relationship with God. ผมมีความสัมพันธ์กับพระองค์ God listens to my prayer. พระเจ้าฟังอธิษฐานผม So God's going to help me to be rich. พระเจ้าจะช่วยผม Truly, God is not going to forsake me. จริงๆแล้วพระเจ้าจะไม่หลงลืมผมเลย That is my thinking about God. นั่นคือสิ่งที่ผมนึกถึง Now that I'm right with God, my sins are forgiven and my prayer is heard by God. Wow. My business in the future, I graduate, I'll do well in my business because God is with me. แล้วพระเจ้าให้อภัยบาปผมแล้วตอนที่ผมทำธุรกิจผมก็จะรวย But is that what it is all about?
แต่ความจริงแล้วเป็นยังไงครับเป็น No, right? You know the answer is no. ความจริงคำตอบไม่ใช่ But แบ you บ know, นั้น our nature is like that. แต่ว่าโดยธรรมชาติเรานั้นเป็นแบบนั้น We worship before even our faith, right? Whether you are in a Christian faith or you are Buddhist faith, our worship of anything is always related to money and to get rich. คือก่อนหน้านี้ไม่ว่าเราจะเป็นพุทธหรือว่าเป็นคริสเตียนเราก็จะเกี่ยวพึ่งพากับสิ่ง When we do good deeds, we want to get return and be rich. เมื่อเราทำดีเราคิดว่าหวังว่าเราจะ When ได้ร we วย do good deeds or we donate money, we also expect to be rich. เมื่อเราบริจาคเราให้เงินเราก็คาดหวังว่าเราจะรวยขึ้น But the Bible says the love of money. Well, let's look at another verse in 1 Timothy, ดูอีกข้อหนึงนะครับ verse 6, chapter 6, verse 6 to 10. It's not here. 1 Timothy. ใน1 ทิโมธีครับ It's my face. แล้ว Phone does not have my face. 1 Timothy chapter 6, verse 6 to 10. 1 ทิโมธีบทที่ 6 ครับข้อ 6 ถึงข้อ 10 The Bible says, but godliness with contentment is great gain. For we brought nothing into the world and we can take nothing out of it. But if we have food and clothing, we will be content with that. Those who want to get rich fall into temptation and a trap, and into many foolish and harmful desires that plunge people in ruin and destructions. For the love of money is the root of all kinds of evil. Some people eager for money have wandered from their faith and pierced themselves with many griefs. 1 ทิโมธีบทที่ 6 ข้อ 6 ถึงข้อ 10 จริงอยู่เราได้ประโยชน์มากมายจากทางของพระเจ้าพร้อมทั้งความสุขใจ เพราะว่าเราไม่ได้เอาอะไรเข้ามาในโลกฉันใดเราก็เอาอะไรออกไปจากโลกไม่ได้ฉันนั้น แต่ถ้าเรามีอาหารและเสื้อผ้าเราก็ให้เราพอใจด้วยของเหล่านั้นเถิดส่วนคนเหล่านั้นที่อยากร่ำรวยก็ตกอยู่ในข่ายของความเย้ายวนและปิดบ่วงแล้วและความปรารถนานานาที่ไร้ความคิด และเป็นภัยแก่ตัวซึ่งทำให้คนเราต้องถึงความพินาศเสื่อมสูญไปโดยว่าการรักเงินทองนั้นเป็นมูลรากแห่งความชั่วร้ายทั้งมวลและเพราะความโลภนี้แหละจึงทำให้บางคนห่างไกลจากความเชื่อและตรอมตรมด้วยความทุกข์ Here, the Bible said that the love of money การที่เรานั้นรักเงินทอง is the problem, คือปัญหา not money itself. ไม่ใช่ปัญหาอยู่ที่เงิน It's our love for the money is the problem. แต่ความที่เรารักเงินนั้นคือปัญหา It's the roots of all kinds of evils. เป็นรากของความชั่วทั้งมวล I don't know. I mean, we're in a society. We are in a society that really loves money. เราอยู่ในสังคมที่รักเงินทอง We're in a family that loves money. เราอยู่ในครอบครัวที่รักเงินทอง And of course, money is better to have money than no money, right? และแน่นอนการที่เรามีเงินก็ดีกว่าที่เราไม่มีเงิน Amen, right? Of course, money is helpful in life. แน่นอนว่า Nobody deny that. เงินนั้นมีประโยชน์นะครับเราไม่ But ปฏิเสธ the problem is the love, and the love that leads to evil deeds. That is the problem. แต่ความปัญหาคือการที่เรารักและความรักเรานั้นนำไปสู่ปัญหา It's the things that we do to gain money. How are we going to get the money? It's the issue. สิ่งที่เราทำในการที่จะได้เงินมานั่นคือประเด็น Whether we lie, ไม่ว่าการจะเป็นการโกหก small lie, หกเล็ก half น้อย lie, หกครึ่งหนึง deceitful lie, หรือว่าหลอกลว to ง get money, ที่จะได้เงินมา bring or dishonesty, ที่จะนำความไม่ or ซื่อสัตย์ not paying our tax, evading tax. หรือว่าการที่เราหลีกเลี่ยงภาษี Our government is not so good. เฮ้ยรัฐบาลเราไม่ดี They are corrupt. มันก็โกง Why อยู่ should แล้ว I pay tax to a corrupt government? เราจะไปเสียภาษีให้รัฐบาลที่โกงทำไม Right? Or something like that. อะไรประมาณนี้ Whatever excuse it is, ไม่ว่าจะเป็นข้อแก้ตัวแบบไหน it's illegal. มันก็ผิดกฎหมา Or ย any illegal activities. Illegal activities. คือเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย Cheating. การ So โกง all this love of money lead us to those kind of things. การที่เรารักเงินทองนั้นก็จะนำเราไปสู่สิ่งแบบนี้ And that's why it is evil. นั่นแหละคือความชั่วร้าย Not the money itself. ไม่ใช่เงินโดยตัวของมันเอง It's our love for the money. แต่เป็นความที่เรารักเงินกับทองนั้น Yes, money is necessary in our life. ใช่ครับเงินทองนั้นสำคัญในชีวิตของเรา But I think the key to overcome the love of money
แต่การที่เรานั้นจะเอาชนะ overcome the love of money. การที่เราจะเอาชนะการรักเงินทอง The Bible here says, be content of what we have. พระพี่บอกว่าให้เราวางในสิ่งที่เรามี Be content, be happy ให้เราพอใจในสิ่งที่เรามี of what we have. ในสิ่งที่เราได้รับ Let's look in Ephesians chapter 4, เราดูในเอเฟซัส verse 28. You know, the Bible did not say, okay, now we don't love money, everyone be lazy. พระพี่บอกว่าไม่ต้องรักเงินทองทุกคนก็ขี้เกียจหมด Let your mother and your father feed you the food, I'm happy. ให้คุณพ่อคุณแม่ให้อาหารกับเราหิวแล้ว Just sit, I have food. The Bible says I should be happy. เราแค่นั่งเฉยๆพระพี่บอกว่าให้เรามี I ความ don't สุข need anything more than food เราไม่ต้องการอะไรมาก and กว่า clothing. That's what the Bible says, right? อาหารและ I don't need to do anything. เราไม่ต้องทำอะไรเลย Is that what it means? ใช่อย่างนั้นหรือเปล่าครับ Let's look in Ephesians chapter 4, verse 28. เอเฟซัสบทที่4ข้อ Anyone who has been stealing must steal no longer, but must work, doing something useful with their own hands, that they may have something to share with those in need. เอเฟซัสบทที่4ข้อ28คนที่เคยขโมยก็อย่าขโมยอีกแต่จงใช้มือทำงานที่ดีกว่าเพื่อจะได้มีอะไรแจกแก่คนที่ขัดสน Over here, talk about people just become Christian. อันนี้พูดถึงคนที่เพิ่งมาเป็นคริสเตียน Before they become Christian, ก่อนที่เขาจะมาเป็นคริส they เตียน have been stealing. เขาได้ถูกขโมยครับ You know, stealing may not be literally stealing. การขโมยนั้นอาจจะไม่ใช่แบบการขโมยจริง It's stealing like lying for money. That's also stealing, right? ๆ อาจจะเป็นการที่แบบโกหกเพื่อจะได้เงินมาหรือว่าการ Like, โกง like you don't pay tax. That's stealing money from the government. เหมือนกับการที่เราหลีกเลี่ยงภาษีก็เหมือนกับการเราโกงรัฐบาล So the Bible says, you know, when you become Christian, you should not do that anymore. You should be righteous and be พระ responsible. พี่บอกว่าเมื่อเราเป็นคริสเตียนเราควรจะรับผิด You ชอบ should และ be responsible with your life. Be responsible. ให้เรารับผิดชอบในชีวิตของ You เรา need to work. เราจะเป็นต้องทำงาน Be a good citizen. เป็นประชากรที่ดี And then when you have more, you share with those in need. แต่เมื่อเรามีมากขึ้นเราสามารถแบ่งปันให้กับคนที่ต้องการ Let's look in another verse in 1 Timothy chapter 5, verse 8, 7 to 8. ดูอีกข้อหนึ่งครับ1ทิโมธีบทที่5ข้อ7ถึงข้อ8 Give the people this instruction so that no one may be open to blame. Anyone who does not provide for their relatives and especially for their own household has denied the faith and is worse than an unbeliever. 1ทิโมธีบทที่5ข้อ7ถึงข้อ8จงกำชับข้อนี้เพื่อเขาจะไม่ถูกตำหนิถ้าแม้ผู้ใดไม่เลี้ยงดูวงญาติของตนและโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนในบ้านเรือนของตนผู้นั้นก็ได้ปฏิเสธเพราะศาสนาเสียแล้วและชั่วยิ่งกว่าคนที่ไม่ได้เชื่อเสียอีก So the Bible did not say that you don't love money and you become lazy. That's not what it means. บางทีไม่ได้บอกว่าเมื่อเรารักเงินแล้วเราก็จะ No, when we stop loving money, เมื่อเราหยุดรักการเงิน does not mean we stop being responsible in life. ไม่ได้หมายความว่าเราหยุดในการที่จะรับผิดชอบในชีวิตของเรา We need to be responsible to work hard, เราควรที่จะทำงานหนัก to earn righteous money, ที่เราจะมีเงินที่ชอบท and to help the needy, ำและสามารถช่วยคนที่ต้องการ and be responsible for our family. และควรจะยอมรับผิดชอบต่อครอบครัวของเรา Actually, being responsible family equate to being disciple. ความจริงแล้วการที่เราเป็นคริสเตียนที่รับผิดชอบครอบครัวนั้นก็คือเหมือนกับการ It เป็นสา says วก here, ด้วย if you're not responsible ถ้าคุณไม่รับผิด as ชอบ Christians, you're worse than unbelievers. ในฐานะคริสเตียนคุณก็จะเป็นเหมือนกับคนที่ไม่มีความเชื่อ So, not loving money does not mean you are not responsible. We, as a Christian, needs to be responsible in our life, in our work. ไม่ใช่การที่เราเป็นคริสเตียนนั้นไม่รับผิดชอบ Yeah, we need to be responsible. เราควรจะต้องรับผิดชอบ Not say, oh, I'm not going to love money, so I'm not going to be responsible. Let my mom and dad feed me. เหมือนกับว่าเราบอกว่าเรารับผิดชอบแต่ว่าเราไม่ทำอะไรให้พ่อแม่ Let my เลี้ยงดู wife เรา work and I stay home. ให้ภรรยาทำงาน Or แต่เรา let อยู่บ้าน do nothing. หรือว่าเราไม่ทำอะไรเลย No, we need to be responsible. เราควรจะรับผิดชอบ
because it's part of being a true faith. เพราะว่าเป็นส่วนสำคัญในการที่มีความเชื่อที่แท้จริง Amen. Amen. Let's look in 1 Timothy chapter 6, next one, verse 17 to 18. ดูใน1 ทิโมธีบทที่ 6 ครับ So the other things to help us to overcome the love of money. Sorry. Another thing to help us to fight against our love for money. อีกเรื่องหนึ่งที่จะช่วยเราในการที่จะต่อสู้กับการที่รักการเงิน Is in this verse. คืออยู่ในข้อนี้ Let's look in verse 17 to 19. Command those who are rich in this present world not to be arrogant, nor to put their hope in wealth, which is so uncertain, but to put your faith in God, who richly provides us with everything for your enjoyment. Command them to do good, to be rich in good deeds, and to be generous and willing to share. In this way, they lay up treasure for themselves as a firm foundation for the coming age, so that they may take hold of life that is truly life. 1 ทิโมธีข้อ 6 ข้อ 17 ถึง 19 สำหรับคนเหล่านั้นที่มั่งมีฝ่ายโลกจงกำชับเขาอย่าให้มีมานะทิฏฐิหรือให้เขามุ่งหวังในทรัพย์สิ่งที่ไม่เที่ยงแต่จงหวังในพระเจ้าผู้ทรงประทานทุกสิ่งเพื่อความสะดวกสบายของเราจงกำชับให้เขากระทำดีมากๆให้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และไม่เห็นแก่ตัวอย่างนี้จึงเป็นการวางรากฐานอันดีไว้สำหรับตนเองในภายหน้าเพื่อว่าเขาจะได้รับเอาชีวิตซึ่งเป็นชีวิตอันแท้จริง So does that mean Christian cannot be rich? ไม่ได้หมายความว่าในการที่เราเป็นคริสเตียนเราไม่สามารถร่ำรวยได้ No. ไม่ใช่ The Bible says, tell the rich Christian. ไบเบิลบอกว่าบอกคนที่ร่ำรวยที่เป็นคริสเตียน So Christian can be rich. บอกว่าคริสเตียนนั้นแหละคริสเตียนนั้นสามารถรวยได้ But tell the rich Christian, แต่ให้บอกคนที่มั่งมีที่เป็นคนคริสเตียนนั้น don't be arrogant. อย่าเย่อหยิ่ง Don't show off. อย่าโอ้อวด Don't pretend you are so special than anyone else. อย่าเสแสร้งว่าคุณนั้นดีกว่าคนอื่น Don't think you are above anyone else. อย่าคิดว่าคุณนั้นสูงกว่าคนอื่น Right? Because usually when people become rich, ใช่ไหมครับเพราะว่าปกติแล้วคนที่มั่งมี they naturally become โดยธรรมชาติก็จะ suddenly. Before it's like, cup. Now it's like, alright. ตอนที่จนๆเล็กครับตอนนี้อะไร He said, command them not to be arrogant. บอกว่าให้กำชับเขาอย่าเป็นคนเย่อหยิ่ง Unfortunately, the world that we live in โชคไม่ดีในโลกที่เรานั้นรัก promote and respect and look up to people who are rich. ยกย่องกับคนที่มั่งคั่งมั่งมี And the rich people, if you are not aware and be humble, you can get carried away. แล้วก็คนที่มั่งมีเหล่านั้นถ้าคุณไม่ถ่อมใจไม่ระวัง And you carry away from the world คุณก็จะนำสิ่งเหล่านั้นไป into the church. มาสู่คริสตจักร Act like you are above other people. คุณทำตัวเหมือนกับว่าคุณนั้นเหนือกว่าคนอื่น And you put your hope และคุณก็ให้ความหวังเหล่านั้น and your confidence ความเชื่อมั่น in your wealth. และความยินยอมของคุณ And people by nature may respect you for that. โดยธรรมชาติคนก็อาจจะนับถือคุณในสิ่งเหล่านี้ But that's not good. แต่ก็ไม่ใช่สิ่ง You ที่ don't ดี want people to respect you because you're rich, right? คุณไม่อยากให้คนยกย่องคุณเพราะว่าคุณรวย You ใช่ไหม want people to respect you because you are respectable. แต่ว่าเพราะว่าคุณมีคุณค่าในการ Not ที่จะ because you have money, ไม่ใช่เพราะการเงิน not because of your position in the society. ไม่ใช่แง่มุมหรือว่าสมบัติของคุณที่อยู่ In fact, we don't practice this verse enough. ความจริงแล้วเรายังไม่ได้นำข้อพิเหล่านี้มาใช้อย่าง Because the Bible says command. เพราะข้อพิบอกว่าสั่งเขา It's a command. กำชับเขา Sometimes we look at the rich and like, okay, it's hard to tell them, right? บางครั้งเรามอง But ว่า the ที่เรา Bible รวย says command ยาก those who จะ are บอก rich, เขา don't be arrogant. บอกคนเหล่านั้นบอกว่าอย่า โอ้อวด But command them to do what? แต่ให้กำชับเขาที่จะ To ทำ be เรื่องอะไร rich in good deeds. เพื่อที่จะมีความมั่งคั่งในสิ่งที่ดี Rich in good deeds. มั่งคั่งแล้วก็กระทำดี Be generous. เป็นคนที่ Willing แจก to จ่าย share. ยอมที่จะแบ่งปัน That is how we can overcome the love of money. นั่นแหละคือสิ่งที่จะช่วยให้เราชัยชนะเหนือความรักต่อเงิน Because money is attractive. We cannot avoid that. เ
ความจริงแล้วเงินทองนี่มันเป็นสิ่งที่ดึงดูดมากเลย right? It helps us and it makes life so much easier with เพราะว่า money. มันทำให้เรานั้นมีชีวิตที่ง่ายขึ้นมากในการที่มีเงินท But อง we have to be aware that we don't love money and do evil. แต่เราควรจะต้องระวังที่เราจะไม่รักเงินทอง So the first thing we need to do is to be content. คืออันแรกคือในสิ่งที่เราต้องพอเพียง Secondly, here, do good deeds. อันที่สองคือการที่ทำสิ่งที่ถู Be กต้อง generous. เป็นคนที่ Be willing กว้าง to ขวาง share. เป็นคนที่ยอมแบ่งปัน That's how you overcome the love of money. นั่นคือสิ่งที่จะช่วยเราที่จะเอาชนะความรัก And focus in verse 19. Focus in what? และจดจ้องในข้อที่ 19 ว่าอะไร The coming age. Eternal life. ยุคต่อไปหรือว่าชีวิตนิรันดร์ Store up treasure in heaven. ให้เราสะสมสิ่งสมบัตินั้นในบนสวรร Because ค์ if we die, เพราะว่าถ้าเรา or ตาย when we die, not if, for sure we will die. Not if. Sorry, wrong word. When we die, not if we die. When we เมื่อ die, เราตายเนี่ยก็ไม่ใช่ถ้าเราตายเราต้องตายอยู่แล้ว we're gonna die one way or another. Sorry about that. Really bad news. เชื่อไม่ได้ครับเราต้องตายอยู่แล้ววันหนึ่ง But when we die, แต่เมื่อเราตาย we store up treasure in heaven. เราได้สั่งสมสมบัติไว้บนสวรรค์ Not because we put money in the church bank, ไม่ใช่การที่เราใส่ที่บัญชีที่โบสถ์ but we do good deeds แต่เราทำสิ่งที่ดี that store treasure in heaven. และช่วย Amen. สะสมในสมบัติได้เอง Let's look in another verse that we read in the despite time here. Romans chapter 13, verse 8. อยู่ในหนังสือโรมันครับ Chapter 13, verse 8. โรมัน 13 ข้อที่ Let no debt remain outstanding except the continual debt to love one another. For whoever loves others has fulfilled the law. 8 อย่าเป็นหนี้อะไรใครนอกจากความรักซึ่งมีต่อกัน เพราะว่าผู้ที่รักเพื่อนบ้านก็ได้ปฏิบัติธรรมบัญญัติครบถ้วนแล้ว So did the Bible say we cannot have debt? บางทีบอกว่าเราไม่สามารถเป็นหนี้ได้ใช่ไหม Some Christians think that way. คริสเตียนบางคนอาจจะคิดแบบนั้น Oh, Christians should not even borrow money. คริสเตียนไม่ควรจะยืมเงินพี่น้อง But if you read carefully in this scripture, แต่ถ้าคุณอ่านดีๆนะครับในข้อนี้ it did not say you cannot have debt. ไม่ได้หมายความว่าเราไม่สามารถเป็นหนี้ได้ But it did say, do not let no debt remain what? Outstanding. แต่บอกว่า Let no debt in English. I think Thai is different. Okay. Let no debt remain outstanding. อย่าให้หนี้นั้นแบบ ไม่จ่ายหนี้ ไม่จ่ายหนี้ Yeah. It's not saying we cannot have debt. ไม่ได้หมายความว่าเราไม่หนี้ไม่ได้ Let it be outstanding. That means you don't pay. Not being responsible. แต่หมายความว่าเราจะต้องจ่ายหนี้ Yeah. So as a Christian, ในฐานะที่เป็นคริสเตีย we น need to be responsible. เราควรจะรับผิดชอบ Again, to overcome the love of money, what do we need to do in this verse? ในการที่เราจะเอาชนะความรักที่มีต่อเงินนั้นทำยังไงครับในข้อนี้ Accept the continuing the debt to love one another. คือการที่เรานั้นรักซึ่งกันและกัน Yeah. นี่คือความรัก คือเป็นหนี้ในเรื่องของความรัก Let's owe each other love. ให้เราเป็นหนี้ในความ That รัก will ซึ่งกันและกัน fulfill God's law. เพื่อจะเติมเต็มพระบัญญัติของพระเจ้า Lastly, ข้อสุดท้ายครับ this is another way to help us to overcome the love of money. อันนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่จะช่วยเราที่จะเอาชนะ In การที่รัก 2 เงิน Corinthians chapter 9, verse 6. ใน2 โครินธ์บทที่ Verse 6. 9 ข้อที่ Remember this. Whoever sows sparingly will also reap sparingly. And whoever sows generously will also reap generously. 2 โครินธ์บทที่ 9 ข้อที่ 6 บอกว่า นี่แหละคนที่หว่านเพียงเล็กน้อยก็จะเก็บเกี่ยวได้เพียงเล็กน้อย คนที่หว่านมากก็จะเก็บเกี่ยวได้มาก So, this is very simple principle. อันนี้เป็นหลักการที่ง่าย I think we all know this principle. ๆ ผมรู้ว่าทุกคนรู้จักข้อนี้ You know, if we are generous, ถ้าเราใจกว้างขวาง we will reap generosity back. เราก็จะได้รับความกว้างขวางนั้นกลับคืนมา If we are kineo, ถ้าเราขี้เหนียว we also get kineo back. เราก็จะไม่ได้รับอะไรกลับมา That is a very general principle in life.
นั่นคือแบบอย่างของการใจกว้างเลย right? นะครับ Correct? It's ใช่ very ค่ะ basic principle we know in life. But let us practice generosity in our life. อันนี้เป็นพื้นฐานง่ายๆเลยครับเข้าใจง่าย Let us practice generosity. ให้เราปฏิบัติในการที่มีจิตใจที่กว้าง Because ขวาง the more we practice generosity, เมื่อเรามีใจกว้างขวางขนาดไหน it will help us to overcome the love of money. จะช่วยเราให้รักเอาชนะต่อการรักการเงินมากขนาดไหน You know, this is a topic, I know this is a good principle for all of us. ผมรู้ว่านี่เป็นหลักการที่ดีสำหรับพวกเราทุกคน I believe we all agree we should not love money. ผมมั่นใจว่าทุกคนเห็นด้วยว่าเราไม่ควรจะรักเงิน We should not do evil for money. เราไม่ควรที่จะทำความชั่วเพราะว่าเงิน But the temptation is so high. แต่ว่าการทดลองนั้นมันรุนแรง The temptation of the world to be arrogant is so high. การทดลองจากทางโลกนั้นที่จะทำให้เราหยิ่งย The โสนั้นมัน temptation มากมาย to make easy money is so high. การที่เรานั้นอยากจะมีเงินแบบง่ายๆนั้นมันง่ายมากเล The ย temptation to cheat when nobody see you is so easy, so high, so many opportunities. การทดลองที่จะให้โกงคนอื่นนั้นมันง่ายมากเลยมันมี So to overcome, ในการที่เราจะเอาชนะ let's be content with what we have. ให้เราพึงพอในสิ่งที่เรามี Let us practice doing good deeds. ให้เราทำในสิ่งที่ดี And let us be generous. และให้เรานั้นมีใจกว้างขวาง And make it become our habit และทำสิ่งเหล่านั้นให้เป็นนิสัยของเรา to be generous. ที่จะใจ With กว้าง that ขวาง habit, it will help us to not love money. มีพฤติกรรมแบบนี้จะช่วยให้เรานั้นจะไม่รักการเงิน But there's a video that I found in the internet ผมได้พบวิดีโอที่ about this is what it is like for you to love money. อันนี้เป็นยังไงในการที่เราจะรักเงิน Actually, I know someone did this, but I don't want to name the name, but someone who loved money, this is what happened. คนที่รักการเงินนั้นจะเป็นยังไงเป็นแบบนี้ This is what it's like for loving money. อันนี้คือเป็นยังไงในการที่เรารักกัน And we laugh at it. เราก็หัวเราะ But actually, we do this a lot in our life. แต่ความจริงแล้วก็อาจจะทำสิ่งเหล่า We นี้มาก run มาย after money so much. เราไปวิ่งหาเงินทองมาก It's มาย so tiring. มันเหนื่อย And it's never enough. และมันก็ไม่พอสักที Never enough. มันไม่รู้จักพอ So the key to overcome this กุญแจในการที่จะเอาชนะสิ่งเห is ล่า to นี้ be content. คือการที่เราพึงพอใจ Be rich in good deeds. คือให้เราร่ำรวยในสิ่งที่ดีงาม And be generous. และเป็นคนที่ใจกว้างขวาง And I hope Christian ผมหวังว่าคริสเตียน can be rich. สามารถรวยได้ Should awesome rich. และ But ร่ำรวยยิ่ง please, ใหญ่ please do not be arrogant when you're rich. อย่ายิงยโสเมื่อคุณ Don't ร่ำรวย change your attitude. อย่าเปลี่ยนแปลงท่าทีของ Don't คุ be ณ a different person like when you become Christian. So humble. And Yeah, when yeah, you're rich, man. it's like you're a different person. No. พอเมื่อคุณรวยแล้วคุณเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งเลย Whether you're rich or you're not, wherever you are, ไม่ว่าคุณจะเป็นยังไง just be a disciple. นั่นคือให้เราเป็นสาวก A humble disciple to one another. เป็นสาวกที่ถ่อมใจซึ่งกันและ And กัน be generous. และเป็นคนที่ใจกว้าง And ข I วาง want to share ending about the disciples in Ubon Church. อยากจะแชร์เกี่ยวกับพี่น้องที่ Last week, after the old funeral, อาทิตย์ที่แล้วหลังจากงานศพของจักรชัย you know, Ubon go through a very bad rain and flood in Ubon. เราก็รู้ว่าตอนที่อุบลก็มีฝนตกหนักแล้วก็มีน้ำท่วม And then, you know, in spite of passed away,
นอกเหนือจากโค้ชที่จากไปแล้ว the disciples, the small church there, they really gather money. สาวกที่อยู่ที่นั่นนะครับก็เป็นโบสถ์เล็กๆนะครับก็ Guess ได้รวบร who วมเงิน was ทอง behind the fundraising? ก็มีการตั้งกองทุนขึ้นมา Yeah, who's behind the fundraising? มาดูซิว่าใครที่อยู่เบื้องหลังในการ It's Sister Dao. ก็คือดาวนั่นเอง Yeah, she raised the money เขาได้รวบรวมการเงิน and then go and help the people who suffer in Ubon. เราก็ไปช่วยพี่น้องชาวอุบลที่ประสบความทุกข์ยาก And they serve people there. เขาได้ไปช่วยเหลือพี่น้อง And look at the faces of our brothers and sisters in แล้วให้ Ubon. เราดูหน้าพี่น้องนะครับที่อุบลครับ How do they feel after being generous? เขารู้สึกยังไงครับเมื่อเขาได้ให้ How do they feel being rich in good deeds? เขารู้สึกยังไงครับเมื่อเขาได้ร่ำรวยในสิ่ง Do ที่ you ดี feel they're tired? เขารู้สึกเหนื่อยไหม Do you feel they're like, why I have to give? เขารู้สึกว่าโอ๊ยทำไมฉันต้องให้ด้วย Why I need to sacrifice? ทำไมฉันจะต้องเสียสละ Why do I need to give money? I don't have so much money. ทำไมฉันจะต้องบริจาคด้วยฉันก็ไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่ Look at their face. แต่ดูที่สีหน้าพวกเขาเหล่านั้น When they give, เมื่อพวกเขาได้ให้ when they're generous, เมื่อเขาจิตใจกว้างข when วาง they're rich in good deeds, เมื่อเขาได้ร่ำรวยในสิ่งที่ดี happy face. สีหน้าที่มีความสุข No love of money in their face. ไม่มีความรักเงินทองในสีหน้าของ Because เขาเลย it's so fulfilling when you give to people. เพราะเขารู้สึกเติมเต็มเมื่อเขาได้ให้ต่อผู้ And คน that's what Old wrote before he passed away, right? It's more blessed to give than to receive. อันนั้นคือคำของโค้ชบอกว่าดีกว่าสำหรับการที่ให้มากกว่าที่รับ So let us together ให้พวกเรานั้นร่วมกัน be generous เป็นคนที่ใจใจกว้างขวาง and not love money. และไม่รักเงินทอง That's it. Thank you. ครับขอบคุณครับ